Shalom, horas madihita saluhutna di hamua kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pasod dohot pangaramution itu hata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hatan itu hata jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di parpungwa budari manang di malam Natal 24 Desember 2020 imana tersurat di Evangelium Matius bidusada ayat 10 rodi ayat 20 dohot topik dongat tamade bata Allah menyertai kita. Hujahama dihita songonoma didok hatani itu hata. Yang go hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo. Uju orwan ni si Josepido pe inana si Mariai gabi-gabia dui bana siato di porbadia adorakso masih padono hadu pe nasida ala parroha nabonar si Joseph na mangoro si Maria dangadong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana nama naeng sirakonon na songoni alai di nasongonido pe tahini rohana di ida madini pina suru-suruan ni Tuhani nama dok tuibana. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabi do ngam musari pe muse. Ay nasiato di porbadia do nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana Jesus do guarna bahenomu. Ay paluaun na do bangso nasian aka dosa nasidabe. Masa pesudi nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhiti sian panurirang na namadok. Ida hamuma gabi-gabi do na marbajui tubuan anak maibana. Jala bahenon na do guarna Immanuel lapatan na dongat tama debata. Ima hatan itu hata. Sian na opat evangeliumi Matius, Markus, Lukas doho Johannes. Dohonon hirahola si Matius doho si Lukas do natumakas manurato taringot tuhatu tubuh ni Yesusi. Jadi molo tajahan non di evangelium ni si Markus manang Johannes hiraholan sepintas butido rupani. Anggona lebih detail taringot tu hatu tubuh ni Yesus di evangelium Matius doho si Lukas do berengotna. Atik pe adong do parasingan nasida na dua. Lapatan na masing-masing punya cara pandang yang berbeda walaupun tujuan mereka sama. Isarani mobil manang motor rupani bui do marasing dalanna dohot kecepatan na ala yang go tujuan na sarupa do. Adong do na hato pati jala adong do na labat. Adok siad jala tol laus adong do siad dalan na biasa. Ala yang go tujuan dos do. Soni masih Matius doho si Lukas mamaritahon taringot tu hatu tubuh ni Yesus Kristusi. Marasing do molo tajaha dua ca ati peanggo tujuan nasida na dua sarupa do. Parjolo taujima marnida songo dia pamaritahon ni si Lukas taringot tu hatu tubuh ni Yesusi. Lukas menceritakan peristiwa Natal itu sebagai sesuatu yang sangat dramatis dan spektakuler. Iduan non nataida di Lukas 2 ayat sada dohot udu nai. Jala odona jut taida molo adong drama manang operet Natal. Ada kandang domba, ada gembala-gembala, akaparmahan. Sipata molo agak luas do pentas nai. Olo do sipata dibuat tu pentasina pinarmahan nai. Isarani habing manang biru-biru ate. Dang babi ate manang manuk, manang horbo dang mungkin atok. Jala songon nasuhiado ni ida dia kadrama Natal ditugu bebi tu pentasi manak korbo jala daktar tugura olo dora gabe mangalo manang mangarutta jala olo gabe gaur perayani bahenon ni Yesui dangolo be pinahani ditugu ay ngasay makitiri bana ala mabir naing siaton na. Asing nii adong mamuse na memerankan si Maria doho si Joseph. Biasana molo ngamuncul si Maria doho si Josephon atar gudang do na histeris
apalagi i molo Natal na poso, Natal remaja, buasa, ay sengaja do dipilih si Maria doho si Josepon aka na sedang pacaran. Ninna asa dapot kemistrina. Idu asa gabiarong istilai Martina, marhalit tiki Natal. Dungi toko na sohea tinggal ima suru-suruan manang malaikat. Biasana aka nona-nona cantik dohot aka nyonya-nyonya na cantik dohot dibahen. Sengaja rupani dipilih songoni, jangan-jangan sampai adok seleksi. Atar dipilih ma akana langsing, dan akana langsung ate. Buasa, baso tunggabe masalah di kostum. Dungi iko boydo ibanat to, saya songon parbaleti menari-nari di pentas. Bamolo si Maria ano pamokmoku di bahen sutunggabe masalah di goting. Jadi saya diusaha do na agak na langsing rupani. Nagabe persoalan akamang dohot tamuinang sia dia do idiot tubuh. Mabahen gabi akaparopuan manang buru-buru gabi suru-suruan manang malaikat. Hape di Bibeli songon na sumber jenis kelami buru-buru dua kasuru-suruan ni debatai di do. Ta coba majurupani membuktihon si Mikael songon natajaha di pangukapos 12 ayat 7, Yesus di Daniel 10 ayat 10 tolu, molo di pangukapos 12 ayat 7 seorang madidok, maka timbullah peperangan di sorga. Mikael dan malaikat-malaikatnya berperang melawan naga itu, dan naga itu dibantu oleh malaikat-malaikatnya. Si Mikael dan Mikaela ate. Dungi Gabriel ido gorni suru-suruan ni. Boydo itajahan no di Lukas sade 10:26 jawab malaikat itu kepadanya, akulah Gabriel yang melayani Allah dan aku telah diutus untuk berbicara dengan engkau dan untuk menyampaikan kabar baik ini kepadamu. Di ayat 26 didok, dalam bulan yang ke-6 Allah menyuruh malaikat Gabriel pergi ke sebuah kota di Galilea bernama Nazaret. Takas dokan, dak si Gabriel lah didok, manang si Gebi, si Gabriel do. Lapatan na bawa duitang buru-buru. Alainak pesongoni dakya do pe binereng rupanya kabawa gabi suru-suruan manang napiga hali binereng drama Natali hirasohyado binereng bawa sahali-sahali ni ade bai jua kamat gabi suru-suruan baholan itu tu dak pola mardas teribai nate menang agak lainan non lapatan na molotajaha bibili tang berjenis kelamin perempuan malaikat suru-suruan bawa do alai setiap tabereng drama Natal bahira holan akana buru nauli nabaga akaina do dibain pemeran malaikat manang suru-suruan ni ima pamarita honon ni si Lukas hama kadongan beda do molo pamarita honon ni si Matius. Molo si Matius sian sisi keluarga do ibana mamereng hatu tubuh ni Yesus si. Lapatanna bahwa kelahiran Yesus Kristus itu adalah peristiwa keluarga. Natal adalah sebagai peristiwa keluarga. Jala idun waing nataida marhiti turpu jamitaon. Matius memulai ceritanya dengan Maria yang sudah mengandung. Nunga gabi-gabian si Maria. Walaupun bukan karena berhubungan badan. Takas di ayat 10 lui. Yang gua hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo ninna disi. Uju oroan ni si Josepido pe inana. Uju oroan masih bertunangan. Gabi-gabian dui bana siatod di porbadia. Adorakso masih padono hadope nasida. Dungi di patorang do di sina perjulu ia si Joseph ima sahala bawa parrohana bonar seorang yang tulus hatinya, laki-laki yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya
dangadong rohana paurakon nasida. Jadi macai takas di dok rupani si Josepi seorang laki-laki yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya. Dak songonaka bawa menang songonaka aman wae ngati. Yusuf itu adalah laki-laki yang setia, bukan laki-laki yang suka PHP-in anak orang, bukan laki-laki yang suka menggombal. Anggo hatana tuk sohulu aso itu diaguarsak, tuk sohulu aso itu saya itu matangis, deido edena, hape ibana duna jujut mengarsai, ibana duna jujut patangis tangiso. Si Joseph dak songoni, dia bukan laki-laki yang suka menggombal. Na jujur do ibana, na tulus, na bonar do ibana. Ama manang bawa na bertanggung jawab do ibana. Dungi na paduahon di patorang disi isesian hitaon na somuruk manang naso tersinggung molo terjadi songon na niadupan ni si Mariai. Hamil di luar nikah, selangkah dan selingkuh ate. Nautung do mamitor hatop diklarifikasi suru-suruan ida. Pabuan nasihat to di purbadia do nanaing tubuh di ibanai dari Roh Kudus. Molosoi buidu gabe persoalan na balga, gabe aib di tonga-tonga ni keluarga. Jalan na patuluhon makna Natal mangihuton si Matius ima Immanuel. Dongat tamadebata. Immanuel, Allah menyertai kita. Inilah makna Natal menurut Matius. Ahado nanang dohonon ni padohan itu hita. Ahado makna ni guari tu hita. Hamua kadongan, Immanuel bukan hanya sekedar nama atau sebutan. Immanuel mengandung suatu janji tentang mutu penyertaan atau kebersamaan Allah terhadap kita. Hidup ini tidak selalu sukses, tetapi Immanuel, Tuhan menyertai kita, Allah menyertai kita. Hidup ini tidak selalu sehat, kadang kita sakit. Tetapi Immanuel, Allah menyertai kita. Hidup kita tidak selalu beruntung, kadang rugi, bahkan kadang tidak dapat apa-apa. Tetapi Immanuel, Allah menyertai kita. Hidup kita tidak sekaya orang lain. Dak songom morani halak dope hamorauta. Tetapi Immanuel, didongani debata do hita, dongat tama debata. Kemarin jatuh dari pohon, tetapi Immanuel, Allah menyertai kita. Kemarin disenggol mobil, tetapi Immanuel, Allah menyertai kita. Kemarin ujian tidak sebagus nilai orang lain, tetapi Immanuel, Allah menyertai kita. Jadi apapun yang kita hidupi, apapun yang kita hadapi, tetap Immanuel. Odo namar Natal, odo makna Natal. Itulah makna Natal yang sesungguhnya. Allah menyertai kita. Allah selama-lamanya menyertai kita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam nau kubigi hami. Pasu-pasu homai asa diparbuiho katami parbuena dinggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.